Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарун тарал насихӀатал руго, васиятал руго, малъухъаял руго нилъее умматалъе, ццин бахараб мехалъ, ццин нахъчӀвазе, ццин гӀодоб буссинабизе, щиб жо гьабунани нахъбуссунеб. Сунца кӀвезабулеб ццин къезабизе щиб элъе дару бугебали. Гьезулги хӀакъалъулъ бицун тилани цо-цоккун, тӀоцебесеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ццин бахараб мехалъ агӀузу бахъе. АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Дица Аллагьасдалъун цӀуни гьарула жиб бачахъараб шайтӀаналдасан. Щайгури, шайтӀан буго нилъ цо гьадин ццин бахизе тӀамулеб жо. Сулайман бин Сурад абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, дун вукӀана аварагун цадахъ гӀодов чӀун, гӀалайгьиссалату вассалам. Дагьал рикӀкӀадгӀан рукӀана кӀиго чи цоцазе семун ццин бахун кӀалъалел кутакалда. ХӀаттасинги цоясул цӀакъго-цӀакъ щаб ццин бахун букӀарабали гьумер букӀанила багӀарлъун бачӀун, гьаб кӀиябго бидурухъе букӀанила гьорон бачӀун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инни ла агӀламу калиматан лав къалагьа ла загьаба гӀангьу ма яжиду». Жинда лъала цо рагӀи. Гьадаб квеш ццин бахарав чияс гьаб рагӀи абунани, доб ццин инзе буго досул абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим». Гьел рагӀаби ругила гьел. Гьеб мехалъ гьал асхӀабзаби дозда аскӀореги ун, дов цӀакъго-цӀакъ ццин бахун вукӀарав, цӀакъго-цӀакъ ахӀдезе лъун вукӀарав чиясда абулеб буго, аварагас дуда абулеб бугин: «ТагӀавваз биллагьи минаш шайтӀанир ражим». Дуца Аллагьасдалъун цӀуни гьабе, ай агӀузуги бахун, шайтӀанасан цӀуни гьарейила абун. ХӀадис бицараб буго Бухарияс, Муслимица. ТӀоцебесеб дару, батӀалъи гьечӀо рокъо. Цинги нилъ малаикзаби гуро, нилъер руччабиги хӀурулгӀинзаби гуро, росабазда гьоркьор лъадиялда кьода гӀаба-рагӀи ккола. Гьеб ккечӀого букӀунаро кигӀанги, цинги саламатал чагӀаз бугецин гьеб букӀунеб жо буго рокъоб, нужеда дидацин гьелбатла чӀахӀияздаги. ТӀоцебесеб гали, ракӀалде щун, АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Лъан бихьун гьелъ кумек гьабизе буго.